Wonderful people. No be small thing dey go on o. Egbe don gas like this. Papa Yul Edochie, Mama Yul Edochie, and Juju Ekwensu nwụrụ anwụ mama, wey dem say e still also go kpake person husband. E come still show e pikin how to take dey kpake people husband. Na really akunagbakwu ọkụ na im dey burn akunagbakwu ọkụ o. Husband snatchy snatchy and husband snatchy snatchy mama. Mama dey snatch, pikin dey snatch. Eweleke. So the pikin now, e learn am from im mama. Dem say like mother, like daughter. Now, wahala don come. Papa Yul Edochie, una remember yesterday wey e be say Juju Austin mama come dey greet the man for phone, dey beg am say e go need to accept dem o, say abeg, nothing dey this life o. Say Juju Austin don already become their own. Una also hear am as the matter dey spread dey go, na so we dey carry am come. Say Papa Yul Edochie now, after e don listen, the man come suffer, hang up the call. Now, another one don happen. This one, I no believe say e go sweet Mama Juju Ekwensu nwụrụ anwụ and Juju Ekwensu nwụrụ anwụ. This life, eh, bad thing no good. I will continue to say it. Bad thing ọ dịrọ mma, cha, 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 cha. If you put hand for bad thing, remove hand. Because whatever thing wey you employ for this life, na im dey come meet you. E go be like surprising thing. Sometimes you go dey feel say maybe na oturumokpo wey you don do, na im don expire. Na lie. Na God, na im just say you go must taste that thing wey you dish out to your fellow human being. Woman wey support im pikin, make e go scatter another person home. You think say your pikin go find happiness there? E no go find happiness there at all now. Happiness go see am dey gbaga like this. My country people, it is not a small something. Before I go continue with this gist, I want to welcome my country people. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful and amazing people, oh, I welcome una with better style. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs TV, kindly hit on the subscribe button. Turn on notification, oh, so you'll be notified anytime we drop a new one. I want to say a very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate you all. To my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you have not joined our channel membership, don't forget to hit on the join button to join our channel membership. And if you have done that, we appreciate you so much. My country people, Eweleke, Judy Austin papa and mama, I no think say these people dey get wetin dem dey call shemi shemi o. Although we know say Mama Juju Austin snatch Papa Juju Austin from another person. That person come still, the person pikin come still kpai. They say some of the children dey dey abnormal now. Say, na Juju Austin mama na im collect the man from that woman. Right now, right away, my country people, the one wey dey happen now be say, after Juju Austin mama don follow Papa Yul Edochie talk finish for phone, the man no talk. Small time now, the man dey see am say e pikin dey comot, wan dey make move. As to take see if e go fit take refrain from every bad thing wey e dey do. Wey dem don dey tell am since, wey mama wey be say na lawyer don dey tell pikin say, "Change o, this thing fit go put you for kirikiri. Remove hand for this thing wey you dey do, because this one now, it is not attached to me. It is you. Na you get the character. Na you dey demonstrate your character, and the whole world dey see you. Remove hand for this thing, make e no go be say at the end, you go land yourself for JJJ." Na there now, Yul Edochie before, e no dey listen. But right about now, Yul don begin dey pay attention and dey look for ways wey im go fit take settle scores with im family. Juju Austin now dey see that one as a very, very big wahala. Juju Austin like it when e be say Yul Edochie go just abandon and leave im family and children and come dey help am dey train craze people. My people, my people, As e be say Yul Edochie dey go Lagos go see im children, according to the gist, wan go talk to May, wey be say e never still possible, no be say e get chance to go there o. Juju Austin come begin dey drag Yul Edochie. We no know now whether na that Yul Edochie friend na him go tell Papa Yul Edochie, because Yul Edochie go stay for that him friend house. That him partner in crime wey dey help am dey be dey give May woto woto. A family so-called friend wey come turn to become enemy of May. So now wey be say that one don see am say things no dey work out the way he and him friend be dey wish. Now they dey look for how they want to make amend, so that at least Yul Edochie and May, even if they are not coming back together again, at least they will have a very good conversations because of their children. They will get good relationship as parents. Juju Austin dey see am as threat. Go reach the mama of Juju Austin dey see am say na bad thing. They want make Yul constantly dey come media, come dey give May woto woto. They want make Yul Edochie continue with only their pikin. Na him make am dey say Mama Yul Edochie and Papa Yul Edochie give Mama Juju Austin ogbonge and kpokilicious woto woto. They say Mama Juju Austin no believe wetin he see. They say Mama Juju Austin come begin dey wonder when they don finish with am for phone. They say Papa Yul Edochie and Mama Yul Edochie na dem call Mama Juju Austin come tell am say, "We don dey tell una now say make una remove hand for our pikin body, una no wan hear. Una want make my pikin no fit dey go dey see him pikin dem again. Make e throway him pikin come dey meet una wey we never even know if the pikin wey una you say your pikin born, if na our own. We no come to come welcome una for omugwo. We no come, we no care, because your pikin want to force things and enter by force. Your pikin coming na him make our grandson fall down by eweleke." They say Papa Yul Edochie keep quiet, but Mama Yul was really giving it to Juju Austin mother and the papa woto woto promise. Say make dem stay away from this family. They no wan hear. All of a sudden, pikin fall, he enter underground in the way no sick. Say right now, wey be say pikin wan go see how he want to make amend with their grand pikin. Juju Austin mama no wan make that kind of thing happen. Say wetin dem go use Mama Juju Austin eye take do if anything, for instance, happen to their son or any of their pikin again. Say because Mama Juju Austin feel say the warnings wey dem dey give them since then, say na play dem dey play. He say they are not playing o. If anything by mistake happen to their son, wetin dem go use Mama Juju Austin eye and Juju Austin, including the papa, take see, they will not expect it. Say their son must go and make amend, even though say they no go come back, but make their son go make amend with May. May is very lovely and peaceful person. Say there is nothing Mama Juju Austin and Juju Austin go do wey go fit change May from not being a good person. He say if na Juju Austin, whether he go fit take the thing wey May don take. They say Mama Yul Edochie come dey ask Mama Juju Ekwensu Nwuranwu say make he leave him pikin and make he go tell Juju Austin say make he stop to dey give him pikin tre tre. Him pikin get right to see how he want take settle issue with May Edochie and the children. Even though they know say May don make up her mind, all because of their witchy witchy activities, pushing Yul to come to social media, make come begin dey give May ogbonge woto woto. Wey come still go lead to their son career wey take enter voice mail. Say this time around wey their son don pick up, say okay, make him fix things. Mama Juju Austin and the family and Juju Austin no wan make it happen. Hey, hey. They say Mama Yul Edochie come dey tell Mama Juju Austin say this time around, egbe go gas, kasala go burst for the area side. They say when Mama Juju Austin wan even talk, they say Mama Yul Edochie come tell am say make she shut up. Make e no open mouth say anything. They no wan hear anything from her. As far as they are concerned, say they are not in-laws. They no know them before. Say, but he know say Juju Austin try to manipulate things to come into the family. But like it or forget about it, say Juju Austin will never be welcome as one of their wife. Juju Austin is not known by them. Say no be the small woto woto wey be say your husband don collect for social media that they talk about now. Now the pikin dey try how to reframe to fix things. Juju Austin dey cry. Or was Juju Austin expecting that this whole thing will last forever? It will not last forever. They say Papa Yul Edochie keep quiet while Mama Yul Edochie dey give Mama Juju Austin ogbonge woto woto. As they say she talk finish, he come tell am say make he tell the pikin make he stop to dey give him son tre tre, make he no go back to his family. We all know say lie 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 lie, we Queen May go back to Yul, except say he come go do cleansing. I cannot say, you understand? But this one wey be like say the family dey want to force things. I no understand. But the woto woto wey dem give Papa Juju Austin and the mama, I really love am well well. My people, I go leave am for here. Drop your opinions. Na Patience Blogs TV dey bring the gist. Catch you guys in my next one. Una bye bye yo.